Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵара далагаанӡа, жәабран 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоз аинформациатә массатә хархәагақәа русуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит. Апресс-конференциа зкын ааигәа атәыла ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылеи Ареспублика Белоруссиеи имҩаԥигаз аиԥыларақәа. Ажурналистцәа азҵаауан ахада Минск иаҭаара Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иадҳәалоума ҳәа. Аслан Бжьаниа иҳәеит, хымԥада, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алыҵшәақәа шаарышьҭуа. Ҳәара аҭахума, ари зазҵаара ду аҿы, ари апроблема ду аҿы, даара ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит аиҳабыра аимадара анрыбжьоу. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, ҵыԥх дсасны даҳҭаан дыҟан Лукашенко, Белоруссиа апрезидент. Сара ус сеиҳәеит, ҳаузыԥшуп, усасны уаҳҭазар ҳҭахуп ҳәа. Уи Белоруссиа сахьаҟаз ацәажәарақәа рацәаны ицәырнагеит, ибзианы ижәдыруеит. Шьоукы ус рҳәеит, уахьтәаз ҳгәамԥхеит рҳәеит, ус зҳәаз дҟалеит. Сара сахьтәаз аҭыԥ згәамԥхаз ыҟазар акәхап, аха сара сышхәыцуа ала, абри ҳаимадара иҳабжьаҳҵаз ҳҭахуп. Сара сгәыӷуеит, иҟалоит аамҭа Аԥсны ахаҭа апрезидент, президент Белоруссиа иаԥхьа дишапатәуа Минск. Убри ҟаларц азыҳәан аимадара бжьаҳҵароуп. Убри азыҳәаноуп сара уахь сызцаз. Иара убасгьы ажурналистцәа азҵаауан аҳәынҭқаррақәа реидгыла Аԥсны алаларазы иҟоу ацәажәарақәа ахьынӡаиашоу. Аслан Бжьаниа иҳәеит арҭ ацәажәарақәа шҵаҵӷәыдоу, ари азы иҟаҵатәу шырацәоу, уи адагьы макьаназы аидгыла алаларазы ааԥхьара ҳәа акгьы шыҟам. Разговор о том, что Абхазия войдёт в союзное государство, на этом историческом этапе они пока преждевременны. Нет таких консультаций или целенаправленных переговоров, направленных на вступление в союз. Союзное государство, как я это понимаю, это некая надстройка. В союзное государство могут вступить государства, сохраняя свой суверенитет и независимость. Такое союзное государство существует между Белоруссией и Россией. Приглашений официальных мы пока ещё не получали, но я думаю, что в перспективе можно было бы рассматривать вот участие нашего государства в этом союзе. Но это в перспективе. Атәыла ахада Беларусь иҟазаара иалагӡаны еиуеиԥшым анаплакқәа дырҭааит. ЛКАК аҳасабала иазгәеиҭеит ирҿуҵааша Аԥсны аларҵәара зуҭаша ахырхарҭақәа шмаҷым. Мы заинтересованы в том, чтобы в перспективе установить полноформатные отношения с Республикой Беларусь. В республике очень много интересного, полезного, можно перенять опыт во многих отраслях. Республика, на мой взгляд, прогрессирует, и поэтому поездка носила в том числе характер ознакомительный. Мы побывали в ряде предприятий. Кто бы что ни говорил, экономика во многом определяет политику. Были силы, которые не хотели, чтобы состоялась встреча президента Беларуси со мной. Были такие силы, поэтому он приветствовал меня, акцентировал своё внимание на, скажем так, острую реакцию со стороны Грузии. Контакты будут продолжены, они полезны, они принесут огромное количество, как я предполагаю, добрых дел в перспективе. Ну и вы в последнее время видите, насколько сблизились позиции между Белоруссией и Россией. Мы их союзники, мы союзники России, мы хотим быть союзниками для Белоруссии. И в этом ключе нам надо обязательно работать. Ажурналистцәа азҵааит иара убасгьы Минсктәи аиқәшәарақәа раан излацәажәоз Очамчыра араион аҿы аекономикатә шьаҭа змоу апроект ду аиҿкаара. Ари азҵаара аганахьала Аслан Бжьаниа иҳәеит Кындыӷ ишаартхо ӡынгьы-ԥхынгьы аус зуло аԥсшьара-курорттә комплекс. Санаторно-курортный объект, скорее всего, он будет функционировать круглый год. Скорее всего, там будут термальные источники. Это высокий берег. Занимаются сейчас проектированием. Проектировать специалисты белорусские умеют, строить они умеют очень быстро и качественно. По тому, что было сказано руководством Белоруссии, в апреле будущего года, не позднее апреля будущего года, специалисты, строители выйдут на площадку. До этого будет подготовлен проект, он пройдёт госэкспертизу. Конечно же, он будет согласован с нами. Мы даём все разрешительные документации. И в апреле будущего года у нас начнутся там строительные работы красивого современного объекта. Иара убасгьы атәыла ахада иазҵаан Москва иҟазаара иалагӡаны имҩаԥигаз аиԥыларақәа рзы. Ахада иазгәеиҭеит зегьы раԥхьа ишалкаахаз афымца нхамҩа азҵаара. Урыстәылантә афымца ҳаулоит аҽа мызкы. Уи ҳреспубликазы хәы змаӡам цхыраароуп, иҳәеит атәыла ахада. Аха иагьа ус иҟазаргьы, атәыла афымца нхамҩа аиқәырхаразы амҩақәа рыԥшаара ҳаҿуп. Зегь раԥхьа ҳаргыло усуп алашара аԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Уи иалшо рацәоуп аҭагылазаашьа аԥсахразы. Аԥхьаӡагақәа злааҳхәаша аԥара аԥшаара ҳаҿуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҳаир баӷәаза аиҭашьақәыргылара азҵаара дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иҳәеит иҟаҵоу шмаҷым, ус имариаӡам абаӷәаза аус аурц азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Уи ахарџь дууп, аиҳаракгьы аҳәынҭқар ахахьы иагароуп, аха ҳара уи аҩыза алшара ҳамам. Иуадаҩын уи зегьы зхахьы изго инвестор иԥшаара, иахьа ус еиԥш ауаҩы дыҟоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҵаауан, афымцамчи атранспорти рзы аминистрра ҿыц аԥҵахома ҳәа. Атәыла ахада иҳәеит ари ахырхарҭаҿы аиҭакрақәа ргәы ишҭоу. Атәыла ахада анапхгараҿы дыҟанаҵы илиршаз ахырхарҭақәа ралкааразы азҵаара иҭан. Аслан Бжьаниа ари азҵаара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит. Иҳәеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра имҩаԥнагаз аусурақәа шмаҷым, урҭ ирыбзоураны абиуџьет иаланагалаз аԥара акырӡа ишацлаз. Аҳазалхратә маҵзура аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иааидкыланы русура ахәшьара бзиа аиҭеит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: ақыҭанхамҩа, адемографиа, ашәарҭадара, аекономика уҳәа. Аслан Бжьаниа урҭ зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз адырра ҟаҵан мызкахь знык ажурналистцәеи атәыла ахадеи реиқәшәара шазԥхьагәаҭаху азы. Шәареи сареи гәаартыла ҳаицәажәара еснагь сазыхиоуп, иҳәеит атәыла ахада. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.